The transducer in a serious way or in a transversal way, okay? Vamos a ponerla ahora en serie con el músculo. Aquí reconocemos la fascia de Camper. A ver, un momentito. Aquí en serie es difícil reconocerla, pero vamos a pedirle que haga una pequeña contracción. Haz una contracción como si quisieras levantarte. ¿Vale? Relaja. He's doing a contraction of the muscle and relax, and then... Esto es la fascia de Camper, esta de aquí primera. This is the Camper fascia. Y esto realmente es también una adiposidad localizada interna. This is also a local adiposity, internal local adiposity. Cuando ella haga el ejercicio, veréis que esto es el recto anterior. Haz fuerza. When she contracts, okay. This is the muscle. Se acorta y podemos ver el acortamiento y el engrosamiento. Si lo hago en transverso, en un corte, lo vamos a ver mejor. Ahora veremos cómo engrosa esta área. Estamos cortando el recto anterior, que es esta zona. Haz fuerza. Contraction. Okay. This is the muscle. Todo esto es la grasa, lo de arriba. Esa es la fascia muscular. The fat tissue, the muscle fascia. This line is the Camper fascia. Todo el tejido graso, si fuera celulitis, lo veríamos totalmente negro, como se ve ahí, o por encima de la fascia de Camper. Cellulite will appear black, in a black way. Pero todo esto que vemos con una membrana antes del músculo y que existen muchos rebotes hiperecoicos, es una adiposidad localizada. And all of this lay is a local adiposity. Okay. Ahí, si yo quiero destruir, inside the membrane, no tengo que infiltrar por debajo de la fascia de Camper, sino dentro de la adiposidad localizada. we have to inject inside the local adiposity. Si yo no hago una ecografía, la exploración me hubiera engañado. Without an ecography, maybe with the palpation, it will be difficult to know all of this. Does he always use the echography? Always. Always? Always. Vamos a ver ahora la adiposidad localizada. So now we are going to see Aquí es the mucho local más claro. adiposity. It's easier to see here. Esto es la adiposidad localizada This is the local adiposity. y esta es la fascia de Camper. Fascia, Camper fascia. Entonces aquí volvemos a lo mismo, hay que infiltrar dentro, We have to muy por inject- debajo de la fascia de Camper. We have to inject inside. So you measure the depth and then you inject. You measure the depth to where you... Mides la profundidad Sí. y después inyectas para saber dónde inyectar. Desde la superficie de la piel, From the surface of the skin, más o menos approximately unos 60 centímetros, 1,6. 1.5 centimeters. So you measure and then you inject accordingly. Yeah. In this case, we thought that there was only cellulite, but with the ecography, we have already seen also a local adiposity inside, okay, below the cellulite. So, with palpation, we didn't know it, okay. Es verdad que en la mayoría de casos simplemente con la palpación es In más some eficiente. cases, with palpation, it's enough. In some cases, palpation is enough. Yes, he agrees. If it's a small, big amount, okay. In all cases, is it possible to do it? 3 kinds of needles. Normalmente usamos la 27G para poner la lidocaína. The 27G to put the lidocaine, the local anesthetic. Y yo normalmente infiltro siempre con una 21G. And he normally injects with the 21G, the intramuscular one. Okay. Solo en pocas ocasiones utilizo una 25G. In a few cases, he uses the 25G. Cuando la persona es o muy sensible o tiene una grasa muy... In the cases that there is a thin amount of fat or the patient is very fragile, okay. Normalmente infiltro con la 21G porque me da menos resistencia y me es mucho más rápida la infiltración. He normally uses the 21G because it's easier to inject, less resistance to the pressure of the envelope. Para anestesiar suelo usar una jeringa de 20. Normally for the anesthesia,
he uses the syringe of 20. Y para inyectar, normalmente inyectamos con una jeringa de 60. And to inject normally with a 60 milliliters syringe. ¿Algún voluntario? Is any volunteer? Bien. Yes. Okay. He wants to mark. ¿Marc? ¿Sí? Bueno. Siempre utilizamos el típico suero. This is the normal saline, physiological saline. Y en este caso que hay 500 mililitros, Here there is half a liter. normalmente mezclaría solamente 50 centímetros cúbicos de agua bidestilada estéril. He will add 50 milliliters of bidestillated water. Si fuese una adiposidad localizada muy grande, If it were a very high, very big local adiposity, llegamos a añadirle a este medio litro prácticamente unas 15 botellitas de estas, unos 150. in a big local adiposity, he will put some lidocaine inside to avoid the pain. Okay. Thank you. To reduce. How much cc? How much? ¿Cuánta lidocaína aproximadamente? Si estuviera al 1%, usaríamos, yo metería aquí unos 5 centímetros cúbicos, pero como está al 2%, meteremos 2,5 En cada medio litro. For each bottle of half a liter, he's gonna put 2.5 milliliters of lidocaine at 2% of concentration. Okay. 2.5 milliliters. Milliliters in each bottle of half a liter. Of half a liter. Okay. The one in the bottle, not the Marc, one no for the eres skin. alérgico, ¿no? thing. Tu es allergique à Non, la non. lidocaïne ou quelque chose comme ça? Non? Ya te han puesto anestesia, el dentista y eso. On t'a déjà mis de l'anesthésie à l'odontologue Oui. ou quelque chose? Oui. Wow. Llama de lidocaína al 1% que sería. No emitiamo todo. 5 mililitros de 1% en medio litro. Vale. Y al 2% La mitad. 2 y Dos. medio. Noi usiamo l'oppio. Did you start for adrenaline? ¿Perdón? How much adrenaline? Adrenaline? Yes. No adrenaline. Adrenalina preguntabas. No, no es una solución de Klein. It's not a Klein solution. It's not a what? Klein solution. What's clean? Klein was the solution built. Formula. It's important. Yes, in one bottle of half a liter, we have retired, okay, 100 milliliters of saline, and then we have added 100 milliliters of destillated water. Okay. So you have 100 millimeter and 100 milli. Okay, and after that, we have added also 2.5 milliliters of lidocaine at 2%. Okay. And that's the formula. And that's the formula. Sodium bicarbonate. There is no what? Adrenaline. No bicarbonate. No bicarbonate? No, just No distilled adrenaline. water. And no? And no sodium bicarbonate. No. No. Why no? He thinks that it's not necessary. I mean that. No alcohol. So as right now it's not an hypotonic solution at all. Yes, because you have added destillated water. Yeah, but little bit. you know it's like Little it's isotonic. isotonic. And after that, below that, we can see two different local adiposities. Okay, not only one. Can you show? Can you show it? ¿Puedes enseñarlo, Pedro? Los Sí. límites. Fascia de Camper, tapas la pantalla. fascia de Camper y dos adiposidades localizadas, una esta y otra esta. La característica ecográfica de la adiposidad localizada es que ecográficamente es más parecida al músculo que a lo que es la grasa, que debería de verse todo negro. Okay. The local adiposity in image, in ultrasound image, it's more similar to muscle than to fat. The fat is more black. The muscle is more white.
Okay, so this is the difference. Si no se tiene mucha experiencia al hacer ecografías, lo mejor es invitar al paciente a que haga una contracción. Okay, if you don't have much experience doing echographies, you can ask the patient to do a contraction of the muscle. Can we see when she does the contraction, please? Thank you. Intenta hacer como si te elevases un poquito. La contracción, relaja. La contracción la veremos aquí. Aquí arriba el volumen seguirá siendo el mismo. Haz contracción. Mismo volumen, es aquí donde está el músculo. The same volume, and Yeah. this is Estos son adiposidades localizadas. Okay. Interesting. Yeah. What is that line on the middle? Vamos a ver el flanco. Blanco così, non così. There's a white line Tenere and above the fat tissue. Siempre modificamos el Ajá, en serie. To verify. Hacemos varias tomas a ver. up from the muscle. Pero vamos, aquí vemos claramente fascia de Camper. No es adiposidad localizada, es líquido, y aquí sí que hay una adiposidad localizada. Adiposidad localizada, fascia de Camper, grasa superficial, o sea, grasa paralela y profunda infiltrada con bastante líquido, y grasa superficial. O sea, tenemos otra vez el mismo problema, que no es solo una adiposidad localizada. Hay adiposidad localizada, pero no es solo eso. In this case, we have the same as in Mark, that there is no only local adiposity, there is also amount of liquid in this area. Okay. So will you treat there or no? Sí, en su caso sí, porque la adiposidad localizada tiene un volumen. Says, In her case, yes, because there is There is. enough yeah. amount of fat Yeah. to treat. Okay. Estamos hablando de 1,20 de adiposidad localizada. 1 centimeter Merece la point pena 2. infiltrar. What is the line here? Oh, not this one, this is the camper, the below one. This one, yeah. This one is the adiposity, the first fascia of adiposity. So it's a fascia? Yeah. It's similar a the muscular fascia. Okay. It's more similar. And all the tissue, all the fat tissue are free 3.3. 55. This is a water part. Includes water, is it? Yeah, water Yeah. and adiposity and muscle. Can I touch this? I think this is water. I only No, not think- only water. Fat tissue, but with con mucha agua. With a lot of water melted, yeah? Sí, Mezclada o no? sí, con mucho líquido por With el a mismo lot of problema de hiperlordosis, seguro. For the same problem of So you infiltrate hyperlordosis. less because there is already water. You Yeah, you- but in this area, you have to infiltrate. too. Do you mean this is not? It's not necessarily Nova shape. It is only left drainage is already because it's too thick. The body part. exactly. Only water. There are two deposited. areas with two treatments totally different. What it means is that in first area is too irritated and no shape with no results. So that's why we have to infiltrate in the deeper fat, that is the thick one, the dense one. The superficial fat is so soft that cavitation will do little. So if you want to do some result on here, you have to inject on the deep fat, on the thick one. If you don't inject on the hard fat, you will do no cavitation. And on the very soft fat, you will do little cavitation. This is more question of lymphatic drainage and some diet to make this fat to get thickness. Sí, Till today. No. the same percent. But didn't you get 2%. 2% result? will have Te doy la visa, results, ¿eh? the best result will be obtained by checking and targeting the region you really want to.
Joma. Lidocaine? Lido. How many? The same amount, I think, approximately 10 milliliters. Yes, approximately, I think so. ¿Vale? Sí. Pues yo no he notado nada todavía. Bueno, hemos corrido mucho, pero es que la gente nos podemos tener aquí. Corras, Pedro. Venga, voy a ir cambiando para que no te duela mucho. ¿Qué tal? ¿Soportable? No. Si no te lo toleras, Sonia, por favor. Maybe you have to wait a few minutes more, no? Yeah. It will go all over. Okay, it's done. It's done. ¿Qué tal? Se tolera. Es importante de la cámara, perdona, que no... Esto, por mucho que parezca, este movimiento no es doloroso. Si se hace bien el cambio de plano, no duele. Marco, Pedro, you pero me lied. estoy mareando. How do you say? Novocaine. Novocaine. Novocaine, yes. Novocaína. That always Could do have. this kind of reactions of side effects. It didn't Because happen. in the fat tissue, these anesthetic products, it's absorbing, yeah. it's absorbing Yeah, quickly, more quickly. Lidocaine, It's the does- perfect. It's perfect. It's antiarrhythmic. The another system not antiarrhythmic. You didn't see anything. Every time, lidocaine. Nunca has visto nada. No, con lidocaína. Not Con novocaína o mepivacaína, siempre que lo he intentado. ¿Qué tal? Si en algún momento es más doloroso de lo que estás notando, depresión y tal, me dices, ahora duele. Lo que pasa es que tengo la sensación de que igual es tu pellizco, ¿no? Es mi pellizco. ¿Verdad? Yo te hago más daño con los dedos que con la aguja, para que no sientas la aguja. Ajá. No Pedro dejo de pinches- sentirla, pero... Pedro pinches with the fingers just to avoid the pain of the needle. Just to. Piensa que te estoy pinchando sin aguja. Joma, you still use the same cocktail? Yes, exactly the same as yours. 400, 100 Yeah. and 5 mils. Exactly the same. 400 ml water, saline, 100 ml of distilled water and 5 mils of lidocaine. ¿Qué tal ahora? ¿Mejor? Bueno, mejor. Ya estamos acabando, ¿eh? Ahora ya al otro ladico. Sí, Todo lo que queda así. vale. Esta es la peor parte, ¿no? La peor parte era estar aquí y un poquito el flanco. Lo demás ya. Aquí se suele notar menos. Te verás cómo me duele. Ahí duele. A ver, voy a cambiar de plano. ¿Ahora mejor? No, I thought you were No, ¿No? no. ¿Ahora mejor? Ahora. Explica que
A veces cambio el punto de infiltración sencillamente por la sensación de la paciente, porque a veces pillamos alguna fiebre, alguna fibrilla nerviosa y la paciente me dice, oye, pues ahí no, ahí duele, entonces cambio el punto de infiltración. Sometimes he changes the point of injection in function of what the patient says, just to avoid some nerve or so on. So it's important to respect. You mean the patient entrance? feels. The entrance. The Entrance. Yeah. entrance, yes. Not the injection, The the entrance. via. The via of the injection. The point of the injection, yes. Huele. The entrance. Entrance. A ver. ¿Ahí menos? ¿No? No. ¿Y ahí? There is no adrenaline. No adrenaline. No adrenaline. Okay, could you ask him, if we put adrenaline, the water would stay in the same place. It wouldn't go away. It could be more useful. Preguntan si el uso de adrenalina supondría pues que el suero permaneciese más en ese sitio, ¿ok? No se difundiría Sí. y demás. Sí. Si tendría algún beneficio. Yo pienso que no, por los resultados comparativos con otra gente que sí que la usa. Okay. Pero sí, evidentemente concentraría más el efecto. This could be a good reason to do it, but comparing the results obtained by people that does with adrenaline, there are no improving results. So, But it may be useful for the bleeding. quizás sería útil para el tema del sangrado. On est à 120 000 par côté. Sí, lo que pasa que yo, por ejemplo, en el tema del sangrado lo que suelo poner es unos cold packs al principio antes de infiltrar y entonces ya con eso me lo evito el sangrado. ¿Qué tal, Sonia? Ya estamos acabando, ¿eh? Creo que estar un poco mareada otra vez. Sí, hemos acabado ya, ¿eh? Prácticamente, sí. Pues venga. Ahora ya es un pinchazo más y se acabó. Bueno, Si he de parar, me lo dices, ¿eh? vale. Tú mandas. To avoid bleeding, Yo no what he siento dolor. uses is a cold pack Me lo tienes que contar tú. before the treatment and after the treatment, after the injection. Solo queda Okay. media inyección. Before injection. Does Before Before. injection. Oh, Yeah. Cold pack. How many minutes? 10 minutes. 10 minutes. We are learning every minute something else. Yeah, it's a full protocol. Este es el final, ¿eh? ¿Qué So how tal? much was 120 on each ¿Duele? side or more? Espera, Sí. cambio el sitio. Approximately a quarter of a liter in each. Ya estamos, ¿eh? 120 here. Mira, en vez de cambiar ya sigo porque total es esto y se acabó. Yes. ¿Qué tal? Ya. I'm finishing Yeah. the Yeah, I bottle. got 120, 120, Yeah. 120. Mentira. No, no, ya. No, nada. Ya está. Ahora tengo esta página, ¿no? Thank you. Ahora 4:26. So at the beginning of the session, before the injection, there was 3.3 and now 4.2. 26. 26. Okay. 4.26. 1 centímetro more. Más o menos siempre conseguimos lo mismo, siempre es 1 centímetro más. Approximately, it's always 1 centimeter plus after the injection. Bueno, y ahora ya, a empezar. And now cavitation. ¿Te molesta, Sonia? ¿Te duele? Holy shit. That's why she's Which side needs more amount now? Which Can you side? ask? Yes. He did 120. What he could do it? What is the? Which area needs more liquid? ¿Qué área necesita más líquido de la que hayamos puesto ahora? ¿Dónde pondrías más? And there is no sign of flaccidity, and we have seen in the echography that the dermis was very well. We could expect to obtain the results in only 2 sessions, but with a very high volume of liquid. Okay, so there is no risk of flaccidity. Then it allows more volume.
It allows more to remove more fat because you don't have the risk of laxity of the That's right. skin. But green color, and then the number around 50 when the hand is aesthetic, like now, 51, 52, burbujas. Ahora. He's feeling the crackling now. Allá. Lo que pasa es que incide en el hueso y It hurts a little bit on the bone, but Yes. now she is feeling the crackling. And before she didn't feel. De antes, antes, cuando la otra persona está trabajando, puede también los burbujas. antes no notaba tanto el calor y no notaba el burbujeo. Tampoco. Okay. No, she didn't feel so much before. El pellizco tiene, para mí, ¿no? Tiene que ser como más grande. In the abdomen, but in the abdomen, More not gel. the flank. No, she says that when the thickness that you pinch is bigger, you feel more sound, more hitting, more crackling.